Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain, ar tarár bóinain ókkol? Acá gorí onorá beggún aram asó. Aijja háilla saáde social media r mazé hoóggua app or promote bicí solér. ADM, yáni thiañre double gorón. सारा पैसा ना chit fund में डालते हैं, 21 दिन बाद पैसा डबल, उसके और 21 दिन बाद पैसा चार गुना, उसके और 21 दिन बाद पैसा आठ गुना, उसके 16 गुना, 32 गुना। इसलिए मैंने सोचा तुम लोगों के लिए 5-5 करोड़ रुपए छोड़ के जाऊं। Sóiyi sóiyi ADM ibár mazé de héndilla tuñí thiañre double gorí faribá né náki nofaribá sai aijjar e video r mazé. Ibá app no, ibá uggúa saáde website, ibá tuñí App Store, Play Store ere nofaibá. Kiyólla hoilé ibá saáde illegal, legal no. Mani héndilla gorí design goijjé, tuñí tuáñr mobile mazé app banaiyóre tuñí estemal gorí faribá héngorí. ADM network ibár target ki héngorí, zedún niki baár decót asé, etaráre target goijjé de. Te ere local nái, local asé de hín, ódde app ibár mazé ham goré de tará, website ibár mazé ham goré de hín asé de. Mani website ibár mazé endilla tará design goijjé de, tuñí ibár mazé tarár ekkán mal loiyó de tui gile mal híyanor tará dam di raikké. Mal híyan tuñí tuáñr átot faiba de no. Tuñí tará website or mazé kini goré, tará website or mazé táibo de mal híyan. Tuñí faiba de no, digital marketing eri. Toi mal híyanor rate hoddúr héen goilé 2000 dóro ba 3000 dóro. Toi tuñí zodi 2000 thiañ wá loiyó de óite gile tuñí 40 dinor mazé yátoba 50 dinor mazé tuñí aró 2000 thiañ barái faiba. Mani 4000 thiañ faiba tuáñr ibá cóo. Toi tuñí 2000 thiañ boi zodi hín tuñí ehón direct nofaibá. Tuáñttún héndilla 40 din wait gorá foribó, 40 din baade tuñí faiba de thiañ ibá 2000 thiañ ibá. Toi tuáñr 2000 thiañttún tuáñre ek dinor mazé 60 thiañ, 70 thiañ, 100 thiañ, 200 thiañ dileyó tarár ki gunári? Tuñí de ere 2000 thiañ di raikkó. Tuáñre zodi ek dinor mazé 100 thiañ dóre dileyó 20 din di faribó. Tará 20 din táke né híyan biccác nogoijjó. Toi héndilla héndilla añár dóilla tuáñr dóilla fool ókkolé toi app ibáre register gorí 1000 thiañ, 2000 thiañ, 3000 thiañ, 4000 thiañ, za zeddún asé héddún borer. Kiyólla? Lalace. 1000 thiañ borile double fadde, 2000 thiañ borile 4000 thiañ fadde ek macor bútore. Toi thiañ iín beggín zadde hoçé hoilé ADM or héçe. Tuáñr héçe no, tuáñr app or mazé no. Tuñí app or mazé kiccú no dekíba. App ibá zodi bon gorí félai hoilé, website ibá zodi Google ottún unlink gorí félai hoilé, tuáñr thiañ furai giyói. Ekkána gorí fissá zaicó, 2021 or mazé zo. Onoráttu monot asé né zani, 2021 or mazé yattún aró app inor video call bicí viral óil. Te etará saáde iín maincóre forai forai goré de. Te faida hottará goilé, zetará niki cúru cúru thiañ lagaiyé, zetará niki cúru cúru app ibáre lob faiyé, thiañ boijjé, te tará ekkána gorí lamba time fa. Mani ek mac fa. Tará thiañ tará cover gorí fare, óite fare kiccú thiañ kintu fa. Arekkán faida ki goilé, for example, aññí saáde cúru cúru app ibá lob faiyí, aññí app ibár mazé aññí register goijjí, aññí yó thiañ boijjí, toi baade aññí saáde tuáñre dhakki app ibár mazé juan óibolla. Baiththár mazé buzáito sailé, zetó aññí maincóre dhakiyóre app ibár mazé juan gorai fari, héto aññí duwá commission bec gorí faiyúm. Toi zetará niki social media mazé app ibár promote goré, taráro e halot. Toi tará zodi onoráre héndilla dhakiyóre juan gorai faredde óite gile, tuñí zodi héçe 1000 thiañ, 2000 thiañ, 3000 thiañ boijjó de óite gile, inor commission saáde tará faibó. इसलिए मैंने सोचा तुम लोगों के लिए 5-5 करोड़ रुपए छोड़ के जाऊं। भैया, इस फ्रॉड की बातों में मत आना। करोड़ छोड़ो, ये हमें रोड पे ले आएगा। Toi borabor sóiyi, onorá zodi line ibár mazé foredde óite gile, onorá borabor rastar mazé ai zaiba goi. Hár osubida nái, onorár ektiyar, onoráttu goittó mone óile goríba, goittó mone óile nogoríba. Kintu ekkán duk lage honnán hoilé, ziín niki scammer ókkol asé, taráttun bol aá zagói. Añára tuáñra support gorónor zoriya. Thiañwala bonedde tará, añára tuáñra mehénnotor foicá loi. Hín aitta uitta thiañ no. Báfi só na, ossé zodi 2-3 lak maincé website ibá estemal gorér, app ibá estemal gorér, ibár mazé ezzone minimum 1000 thiañ dóre boijjé de óite gileyó 3 lak maincóttun ho thiañ tará faibo? Million million thiañ hamai loi zargói tará. Hín beggín añára tuáñrar mehénnotor thiañ. Hétolla onorá taráre bol nodiyó, faillé onorá scam inottún basi táikko. Thiañ foicá zodi hoggúa beci óiye de óite gile kemor mazé modot goijjó. Ziín niki tuñí app ibár mazé thiañ bóriba, óite fare tuñí duwá intún faiba de héndilla acá asé, lekin tuáñr thiañ gaif ói zaiboi de híyan mui cáda habosor mazé thíp di hoi fari. Kiyólla hoi faro né, app ibá sáde becittú beci 1 mac be tákibo de. 1 mac baade app ibá tuñí no faiba. Endilla yar age bout bar óiye, Bormar mazé óiye, Bangladecor mazé óiye, Malaysiar mazé 2021or mazé óiye. Toi acá gorí onora beggúne buzí faijjó, video gán like goille like goriba, share goriba, ar onora channel subscribe no gorí gorí channel gán subscribe gorí rakiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.